bestia merdosa lo so che ci vuoi riprovare ma io ti tappo il culo e dopo che ti avrò munto con la tua merda ti tapperò la bocca gli occhi e le orecchie io ti fregherò appena ti volterrai tu mi hai bastonato e io ti caccherò nel latte così tuo padre bastonerà a te non ci riuscirai io il culo te lo tengo da patto ci riuscirò perché sei stupido tremi sudi e puzzi non sai nemmeno mongere con quelle manine piene di cellone mi fai male alle mammelle capino e io ti caccherò nel latte a presto